Le chanteur Kali vient de sortir son 7e album. Avec lui, on a pris un peu de hauteur. Vertige. C'est sur les toits de Paris que le chanteur Kali a tourné son dernier clip. Un choix curieux pour cet artiste qui ne jure que par sa ville, Perpignan. Le sud, il est où, là? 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 Moi, je sais pas si j'ai une vue préférée de Paris. J'ai une vue préférée de Perpignan, mais de Paris, je suis pas sûr. Je pense que le lieu préféré pour moi de Paris, c'est l'aéroport d'Orly-Ouest ou la gare de Lyon quand je rentre à la maison retrouver mes enfants. I Want You, un premier single, est forcément un hommage au grand maître de la folk, Bob Dylan. Je pense que toutes les chansons depuis 1965 ou 10 sont des hommages à Bob Dylan, peut-être. C'est la source. C'est assez troublant des chansons qui vieillissent pas comme ça. Et au-delà de pas vieillir, qui sont toujours aussi jeunes, quoi. Toujours aussi jeunes et toujours aussi parlantes, émouvantes, évidemment. I want you. Je me noie 10 fois pour t'éviter de sombrer. Cette fois, c'est pour de vrai. De l'émotion, Kali en met dans Les choses défendues, titre d'un album rempli d'amour, dans lequel le chanteur raconte aussi comment il a su braver certains interdits. À 16 ans, j'ai fait une fugue amoureuse. Je suis parti de chez moi, c'était le jour de la rentrée scolaire. Et au lieu d'aller au lycée, j'ai pris l'avion et je suis allé rejoindre une amoureuse en Irlande, Louise. Et je suis allé la retrouver là-bas et je suis parti 2 mois, tout le monde me cherchait partout. Je suis pas très fier de ça. Et aujourd'hui, à mon âge, je me rends compte que cette histoire m'a complètement... amené à la vie, ça m'a construit. Elle m'attrape cette histoire, elle me dit, ben voilà, j'ai vécu tout ça, je l'ai fait, ça s'appelle la liberté. I want you.